Hello, chào các bạn, anh chị em. Đây là mình quay video phong tục của mình, món ăn lá Mỹ. Đó, từ ngày xưa đến bây giờ này không quên được. Bất cứ mình ở chỗ nào, nước nào, mình không quên cái đây là từ ngày xưa ông bà, ngày xưa cuộc sống của mình ăn lá Mỹ. Đây. Đây là mình làm xong rồi này. Còn này, chia xong. Tiếp tục mình quay nấu cái xương heo. Đây này, xương heo này. Đó, nấu với nó ăn ngon lắm. Ngày xưa mình không có xương heo, mình chỉ có cái này gọi là pŏk. Làm pŏk thôi, pŏk cao á. Ừ. Làm ăn cái nó, nấu với nó. Bây giờ mình có xương heo, ăn ngon lắm. Đây, lá Mỹ này, bắt đầu mình làm tiếp nữa, một cái nữa. Các bạn theo dõi nhá. Cảm ơn. Tiếp tục video sau nữa. Nè, nè, ñăm ƀlak nè. Nè, grai pai mơi nè, ƀŏk ñăm ƀlak nè, grai mơi nè. Hiam đơi nè, nè, kâo pleh nè. Ô, nè lah klei piăt, klei juăt grai lah ƀŏng lah dơ̆ng mơ̆ng dŏ pơ plơi kruh Canada. Bất cứ ană grai pă, dŏ pơ pă, čar pă, ƀu wơr bĭt ôh nè, nè. Nè, klei phiăn ta lĕ nè, phong tục, klei tip ta, ta mơ̆ng đưm nè. Nè, hiam tăt đơi hiam nè. Nè. Mă lĕ ta hiam nè, nè. Kua đa, kua đa nè, nè. Sui á, blan, dua blan nè, hmâo nè. Nè nè. Tui, nè, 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 ñu nè, nè nè. Nè, yă, hi mơ̆ng mơran nè kơ nè. Ơ, yă, hi mơ̆ng mơran nè kơ nè. Ơ, lun yă bah nè kơ nè. Ăp ñu đuaĭ taih hăng mơi weh nè hăm lĕ. Ñu lun yă bah ñu mơran nè kơ kăn kañ kơ phara mơ̆n hiam kơ nè. Nè, čô lŏ, ñu mơ̆ng mơran nè kơ nè. Ñu lĕ dŏ khŏm lŭk ñu wang weh nè, ñu lĕ nă mă ñăm ƀŏng ta. Lĕ nă, hiam phara đĭ hiam nă. Ô, bai ê, ô, nă. Ô. Nè, tŭ ñu nè, tŭ ta, tŭ ta ñu nè nè. Arăng kiăng ƀơ̆ng huă lu, ƀơ̆ng huă trơi, klei ruă arăng nè. Hiam đơi. Lăng yơh, djă pioh yơh, nè, ñăm grai pai. Mơ̆ng đưm dih, dŏ tip mơ̆ng ơi yă ta sô dih. Klei tip nè grai ƀŏng ñăm nè tip ñăm nè đĕč. Sô dih ôh hmâo sai huă ôh. Yă čao ñăm ƀlak nè nè. Sang mơi đưm nè yă čao ñăm ƀlak nè. Nè. Ôh. Mơ̆n lah. Lah, lah, mơ̆n thâo lĕ, lah, mơ̆n nă. Tui. Nè nă, hiam nă. Kâo pleh nă. Lá Mỹ. Hả, lá Mỹ ở Canada này nè. Ở Canada cũng có lá Mỹ này. Không phải ở Việt Nam đâu. Ở Canada này có lá Mỹ. Ừ, đẹp quá trời luôn. Đẹp quá. Ăn ngon. Nè, đĭ. Hiam tăt, hiam hla da ñu nè, tŭ ñu nè, hiam. Kâo čŭp yơh hŏ. Kơ anai mơ̆ hŏ. Nè, đŭng nè, hiam hŏ. Tui. Hrơi anai may mắn đơi, hmâo ñăm ƀlak nè, hla ƀlak nè. Ừ, kar klĕ mơ̆ng hua. Nao hua nao čuă tơ krô ta đưm dih. Nè. Tui, hla ƀlak. Mă ñĕč nè, ƀŏng. Ui, tah dor hă đuaĭ đen. Mơ̆n đơi. Mơ̆n nă. Nè, ñăm klei tip nă grai ta mơ̆ng đưm dih nè. Glơ̆k. Nè. Phrâo djơ̆ ia čar nè, nè, rŏ, phrâo wŏk guah nè, nè. Nă, sat đĕč nè, hlač. Hiam lah. Nè, đŭng hiam yơh, hla ƀlak nè, nè. Sui yơh, hmâo kruh nè. Yơh bệnh virus nè, hăm lĕ. Klâo blan, pă blan, hmâo kruh. Nè, kruh nè, hiam. Tui. Nè, đŭng bai ñu nè, nè. Bơni ayŏng adơi hŏ, ủng hộ hŏ, lăng YouTube, bai ñăm ƀlak hŏ. Hello, nè kâo rŏ hla ƀlak hŏ, lăng hŏ. Hla ƀlak Canada nè, čar Canada nè. Nè. Ừ. tŭng ƀai anai, añăm ană Jrai ƀai mơ̆n anai. Phong tục anai, anai, anai. Món đặc biệt, món phong tục người Jrai ở cao nguyên. Heri lah. Kia anai nè. Ra, ra, ra. Đi rồi, ta tẹt, ta tẹt, ta bỏ, ta tẹt, ta lệch rồi. Anai nè, heri anai nè, ñăm nè. Tẹt, anai nè. Kiăng yơh, ñĕ yơh, ƀol. Nhìn. Răk răk tơlơi anai nè, hơwơ̆t ƀai, hơpŏ anai hơwơ̆t ƀai, hơwơ̆t pŏ ƀai, hŏ kleh anai rai rai. Lŏ đŭng ƀai ñu anai, anai nè, bye bye. Kơnang yang tơ ñăm kač ñu anai, tơră. Jrai huĭ đôč ƀơ̆ng tăng yang anai. Kơnang ñăm kač anai huĭ anih đôč, kơnang anai lu ƀơ̆ng ñăm yang pơ anai soh đôč. Jrai mơ̆n anai tơ năng ƀơ̆ng lĕ rŏ alcohol đưm dih mơ̆ thâo wơr bĭt ôh dih. Yơh lŏ, tăng yang anai. Čă yơh anai hă? Ta yang hu đôč ƀơ̆ng tah đôč. Čang să tơ. Anai kơ khăm anai mă kơ wai tơ̆ng đôč. Ê. Ê. Hiam dih anai. Tăng yang. Kơ kuai anai lŭk tơ ñu kač dơ̆ng kơ anai. Kơ čă čang li anai sat anai. Anai. Kơ pơmawăn hăng ƀơ̆ng. Anai čă tơntan anai. Anai čă tơntan. Sat lĕ anai lĕ, sat sat anai. Mơ̆n ñu pioh tơlơi hiam ôh. Ih, hloč kơ dong kam tơ̆ng anŭn. Hă, pioh mă kơ wai. Ê, mă kơ wai tơ̆ng. Ih, mă kơ wai tơ̆ng. Hello, anai mơi kơnang tiếp tục tơlơi anai kač dơ̆ng, tơlơi tăng yang. Hăng tơlơi tăng yang yơh, anai kač dơ̆ng, kơnang kač lŭk anai rai dua ñu pač, anai rai dua ñu ƀŏk lŏ. Tơlơi tap mơ̆n anai. Tha lĕ tah tuor hăng đuaĭ anai. Mơ̆n. Anai món đặc biệt mơ̆n anai. Huĭ đôč hmâo anai món anai, hmâo rĭm hrơi ôh. Sui hơwơ̆t, sui hơwơ̆t đôč. Mơ̆n. Djơ̆ ñu hrơi kruh anai, tăng yang anai, hmâo ta hmâo tăng yang ôh, mơ̆n ôh, ƀơ̆ng sa bĭt ñu anai. Mă lĕ koh klak ñu anai. Ƀơ̆ng hiam, kŏ ñu anai, kŏ ngă ôh, klŏng ñu đôč. Ƀơ̆ng kŏ ñu. Kŏ ñu anai hmâo salak mơ̆n kŏ ñu anai. Lĕ anai hiam tah. Ui, ya, ya, ya. Pač dŏn tăng yang, ui, thâo lĕ. Mơ̆n anai. Ta hĭ ƀuh ñăm mơ̆n hmâo, ñăm ƀuh mơ̆n ta pơmăn ta đŏk ta ta. Ngă noh anai, noh anai, noh anai, ƀơ̆ng ñăm mơ̆ng čar arăng anai, thâo pơmăn ôh, thâo hơp ôh. Ñăm ngă ƀut soh, pơ anai, anai, čơi ñu lĕ ƀơ̆ng ƀut đôč. Ta juăt ƀơ̆ng ñăm ta dŏ Việt Nam, tơlơi phiăn ta mơ̆ng đưm mơ̆ng ơi yă ta sô dih. Phĭ, phĭ ñu nao anai Jrai ta anai. Mih ƀơ̆ng ôh, phĭ hăng anai, pơtăt đơi Jrai ta gah. Anŭn yơh, ñăm tơlơi phiăn Jrai ta mơ̆ng sô đưm mơ̆ng ơi yă ta. Kar kaĭ mơ̆n anai wa ngă kač dua ñu tăng yang anai, pač dua ñu, ih ƀơ̆ng anai pơmăn anai. Thâo lĕ ta pơmăn. Dih tăng yang dih. Jrai anăn tăng yang hơget anai, yua anăn hă? Thâo mơ̆n. Rao hơget anai, rao đăk hă? Thâo. Yuan sĭ mơ̆n ta. Ta mă ĕp kơ la tŭk ñu čih, ñu hơget. Jrai iâu tăng yang, Yuan iâu ñăm hơget, thâo tui ta. Tăng kơ̆n pač kơ̆n hă, kua hă. Nấu rau mi, xương heo. Đó, món dân tộc mình á. Bả mi. rau, la mi. Nấu la mi, xương heo. Quá ngon luôn. Món đặc biệt anai anai, yơh. Đặc sản người cao nguyên sống ở Canada anai. Dân tộc Jrai. From cao nguyên. Quá đã, quá đã. Ui. Bột canh. Mặn. Mă kiă anai pơsu tơ. Iya. Yang kĕt pơsu tơ kar anai. Ƀai ñu soh tơ. Pơkiă anai wă anai. Pơkiă anai. Lăng mŭk. Ñăm lăng tơ̆ng canh tơ̆ng ñiăng tơ̆ng thâo lĕ ta. Iya, sĭ năng anai. Năng hơbĭ. Tơ̆ng klang kui tơ̆ng. Đam đê, qua biă đĕč anai. Tơ̆ng ƀuh đĕč. Gre ƀai ñăm. Anai yơh, tơlơi phiăn gre anai, ƀai ñăm ñu anai. Kĕt, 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 kĕt. Tơ̆ng ñiăng yơh, lŭk yơh. Anai, tơ̆ng ƀai anai. Ƀuh anai kơ prui ƀah rĕč, rĕč mrañ. Mrañ tơ, ta ƀơ̆ng ƀơ̆ng mrañ. Dih, ƀơ̆n, ƀơ̆n. Ia dih. Asi ngon. Bơ̆t kĕnh ƀuh yơh. Ƀuh tŏh mơ̆ng plơi. Ƀơ̆ng thâo năng. Mơ̆ng ƀing. Ƀơ̆ng thâo lĕ. Đŏk thâo, đŏk sĭt ba. Thâo năng. Ƀơ̆ng thâo tơ̆ng yang. Ƀơ̆ng thâo năng hŏ. Ƀu đaŏ hŏ. Mơ̆n lah. Atah kar anai hiam kret. Mơ̆n lah, ñeng ñeng lah. Mă, nĕ neo ta mĭn klut nao mă kol sơi. Đơ anai đĕč. Mơ̆n dan ñeng ñeng. Mơ̆n lah. Đúng yơh món đặc biệt. Mơ̆n đơi. Wah. Anai, hŏ sơi kơ anai. Anai, tui ñu sơi mơ̆n lĕ ta anai anai. Hŏ thâo, hŏ thâo anai sơi anai anai. Dŏ Việt Nam mă năm hŏ sơi wơ̆t lah ƀơ̆ng ñăm ră anai lah. Yŏp, yŏp sơi anai yơh. Mơ̆n lah. Mă sơi čăk anai lah, ñăm mơ̆n anai lah. Anai, kâo čih ti anai video anai hăng ƀuh ñu. Ƀơ̆ng huă kơ tơ̆ng kuai, dah mă mông kuai. Năng ai ñu tŭ anai thâo, ka thâo krăn ôh. Wơ̆t lăng video anai hŏ, bye hŏ, video hŏ. Anai là món đặc biệt anai anai, món Jrai, người Jrai sống ở Canada anai. Món này từ ngày xưa ăn món đắng. Jrai thích ăn món đắng lắm. Rất là ngon. Ok, tạm biệt, bye bye, see you later.